obani bedro brechi ha wie die a chese I say 7 periods na waton but enchire sa na bible no kura so anchire yesa entino na medical ka se mai yo tiefo ni ahwefo ye ma obi biara akwaba eba Ben TV so enenso bi monyankopon ede enenso ache na yeda otwedi amponyankopon asepa yi ene mohwe mensa benkum so a me o mama G ya baba pimu fi han in fact open na easy kra open mama G a easy kra intino ene na watimi aba be kan nsa ne ene betwetwe nkomo ba ko mienu bi senior mamu nim ne fitiase di kan ene ni bedi nkomo bi na emani bi se no ensema in fact ye can before ne de omunyintu because emema no so nye pay ya enya senketo obi nso ede the story ebe boy ya so tim say yes in fact edin ye pa na we na we ka say atina say adwendwen ho ne we no sebio yentimi mekase bia emane nko anenye ebi mu so say emema no so nye den enye na ene de mai de matumensa afle miami sister ba kope eye mama G adodo na nim say efe no ogina so ba kope kromha nim say de o pe bebi eton enam o pe bebi eton african nura me pa cho mama G ai na me boni di so nim na ono ani okọ ne nchen a o pe Ghana na ma fresh wine pa obenya bi e de ayenkwan o pe nuro so a de o pe bia no uko maami we ho a ubetimi ayeden enya wode mama G me ma wakwa baba Ben TV so feje so brabe se bibia boko de nko kwanto mpa ide rade ase we de o kaya the last time no betwetwe nkomo bi fa krom hanim se ye abrochi mem hanim se no unsese bio bi de ne yire free Ghana basa na eya na ye nsem bibiri enche na obane jai be ma no na problems ni ade na matansi adwen ho am se no ma menye de ma me fantu anim na yesabi encha ye de yembobo sansem we hu de ntia eye ma sanyoma we no den eto abrochirifo anase eto abrochirifo no mo no yenye de yempensempesi mu kakra intino we de mese wa se wonso wo de wadwen be den ebeba na wa kire de ntia ma sanyoma we ye den eba fi se ma ne bi se no enyo mo nko a na fortune de film na mum efri efri emema ne nso na mpacho wonso wadwen ye den kire wo sen brother with that you process any ahwefo adene de se first one de kaka sa adene de 50-50 sa 50-50 na ya na ye man atams de bia be ka se ye pa kro sanse bible kra ka se be man de ye fiti sa na man se ye boafo nti se wan kro ba na ontime me boa se ne bible kan ye no nti atiefo amotie me awalefo na mo amon wale ya mo be wale ya mo kro ma na ma ye pa kro meme ni bi ni ma kro o kro ba na abribia otimboa wo ma ne nyina ye den ekoso ana be ma so be ya ade bia na so ba nka ho a ye du be bi etosini kakra nti na nyankopon ede ye be bata mo ho obo be ma no ma ne dan na ho ana oyi wo mfe pade ba akonde ye oba nti ade bia Kristo ye eye se enyanka omma onfo oba na nka be ma no ho nti mbaye pa kokro ka ti ya mo krokro ye ne yeso ye mwa mo na mo ne ma nyina ye de enkoso na braben ye di kan kasa part 1 o musa comments na by pa na emema no so ebi muti mod in fact ebi muti mod pa sanse emema no bi wo ha onya do oba ne bedro abrochi ha wie die a chese I say 7 periods na waton but enchire sa na bible no kura so anchire yesa entino na medical ka se mai pa kokro ni entra meka bebre ni se be ma bi wo ha braben se ye bo oba pa ofie onimu ye be ma bi wo na yira oba ko mienu miensa bi kura oba na kura sika kra kwato ade kura enkura ni nachi abrabe ma no ofie be ma bi wo ho no onim se bia yesiesie nkura ho boa oba na ha so adwuma so ma na meme ya so na eye nti se wo ba se ugya ne me nyina bono so sa edu ba bi etosi ni kakra ndi ne meka kakra se ema no ye hiam waso
emwa no so kan krokro no na mema no meka sense 50-50 na meka brabe in fact ebi muti modern nyenti ameka sanse obi wo hokra na akofo oba na ba oba na nya adwuma no eye nkakra but kwan ode oba na be fa so e wo fie no so oba no so benya adwuma da bia na program kete ye de ba because be ma bi wo ho no ma ono onya be fa wo be dura brishira ono de na busua de ono na busua de be ma bi wo ho ontimi nkasa bia oh fine e wo mese meyere wo nya adwuma de enso eja wa ya me so boafo edie se wo wa busua me so no wa busua ne ene ma ma bia ana odoji bia 1 million 2 million bi kura na fama o le di no no so fa ni di no be ma no ono de na fa no de o ye ko ho na o fa no na me se wunya nya adwuma ni ntino sa na ma bia no obetima ya de aboa nti yesre se ye me ma no se mo wale ye no enjese dar wani ema oba na busua se ne wo du wani hwe wo busua wo no sa hwe na ode hwe busua ema so ye hia sa ma no so ye hia sa se ba sa da bia awale ne nsheki ba sa awale ne nsheki because be ma bi wo ho no ma ebi oba no kora no ebi abosomi aso na wonya adwuma no wetima ka se bia ma me ebi age 10 na 20 bi kora na ne wo pe no o ma no but ekobasa so asefem because man de in fact ye hone ma dos ye wone ma ebi kura so onye dwe ye wone ma kitinkiti bebi o aoba wihia nti yesre ye mema no pa se sa nyema ni nyina haye ewo awaliem sa nyema we nyina wa awaliem ma wale no ensita se ne ye nchi atie ensita nti eno medical ka se yesre ye mema na momwaye okay what say uhwem dia enye mefa se memma omode omoyere nim free Ghana edo mo babrochi hanim sei no fort no dodo na free ema no na emum memma no so ka ho bi eninti ene masa awale jaye ne yede eba no brother 50-50 ema na be ye ni obi be ye na bia menye ana ni emeso meye na bia obi so nye de enye saa na memma no so tie memma na bi muti word ne pa but emma no so bi ti modern pa to the extent say obabu ho ni kunkura ne te sebi obema one da sole oba sebi bema ne kofa oba ne de ne babrochire ene ne oba na ba benya djuma enso ne oba na nya djuma atimi asevu sika esi dan krampo ama ne kunkrampo ni mohwe ijamani so bi mu ye wicked pa sister ene maka se brother 50-50 because wo musa mema na ne de yaba na hyase no ahyase ne free ye mema no ene be ma no so create na da bia na meka se ye ma no ye ade ententem ade a oba de be ye 1 month na 2 months be ma betima take 1 year na 2 years because ebe ye de pass be ma akofo oba free Ghana aba na we de be 1 month 2 months wasi majano binsi binsi because o mpe wango ntimi nkofa wo ye de binsi nti ansa na be ma pa be bie na no eja oba wo abrechire ha no it take years but ye ma na de ye fa na fe e fa no bosome e kwa afi bi kura nuru afi nti na da bia na me kan ba ye ma no so na me nka se e ma no kwa na problem ye de efri ye ma na ye mema nyina nti ne mesra ne se ne ye kan nyina ba bia ye nyina ye tosi ne wo no ye nyina e behwe ho ye ne ye tima nyina che because se a wale na ye wala no ibi se wo ye obibi na se wo ye sie oba no na se wo hu a adekro na wo ye ne ka hu se enye sanse na me di ka se Bible no esi ye boafo na mo nti kan ye wo ye na kire oba no no so mo no so mo ete se wo kwa wale se wo kwa wale na wo fo ne se wale ya wo kwa menkwa eni kwa se wo kwa problems nko na abede wo be hia sa na tie nti no ye mema no ye na yesre pa yesre ye de nyame di sre mo nyame kan ba bibia obi atomus ni bia na yenye na moye because ahana yaba no ye ni ahoto ye bibia ye ten de bia ya ye ni ye di every cent se ko ba se fie so nya saade a
na nema na agensem kura na agensem ye bre papa brabe ye bre na we the last question me busawa e betwa bibia so ne se bi bebe bu ho ko fa ne yire ba na se oba ni disappointing sana meme ni bu ha omumfa ema no ho nye de enche me pesem chese me kase on fa ne ho nche no pesem chese like o kire oba no o de oba ne fa ekwan bi so ne no sa no wo mama ji hu ni sa eye ana se nye se bi obema abre obi ka se agye ni fie akwa fa ne yire de na ba na ani asem kan ebia 1 year akwa na obai ba o se me ni wajai na so obema ne di oba ne fa ba bi sa na eno na ya na ya na se nye brabe me de bia na me ka se se me ma dwene dia te se ya kuro ye wo hase obi nim ye kwa ye ba nyina so nipa hwe ye nti so obi ye wade a na se wuja ama ne ka na se wo anya ne hwe nipa na omo wo nchen omo na be ye ne bibia ma abra wo kra ye wo na wa ye ne bibi but e basa na nipa adwene nyina kwa afa se be ma na woja ne ntira ana oba na woja ne ntira na bibia ye de aye no na ade bebre so ade bia wo be ye no se ye papa se ye boni onya ho akatua nti se ade bia wo ye ne ho se ade a wo ye akatua na be ba na ye papa ye papa because nipa na wa ye na de obi wo de be chew obi so wo ho a wo mfa nchew obi so wo ho de chewa omo wonche no ano no kra be kan sam na fa ho bra no se nka nipa no kra wo ye obi bi kra nka fa so ye de e wo so but e ko basa na ya na omudi ebu na be ma na ye ne bibi na oba na ye ne bibi but ni nyina ye ewrade ne be hunu ndokra ye de ewom ntini de ma dwen kire kakra metimi aye de a kire no brother na che se mama G peso chinya ne se so bi oba ne ba na se bibi sen ekoba o se ka jame nyame na Nyankopon na ene be ye den ebetua ne ka mama G ye da wasi bebre ewo wadwen kire a wonso aye den wa kire ama etiefo so ayede ehu ne ayede eko but maybe dey still no madwen enye ensi so yi ma me because me dey still me hu se emana ne fault no ana se emana ne problem no fi se emano se bi o ma fa ma ye me ma no so no because me nim oba ne kun di na ba sebe wagya be ma na enam no ka sei in fact enye papa kra ma be ma no so hu but ye beto aso enti mama G ye da wase pa Nyankopon insha se meto men safre no onso no widen otutumika na onso widen waba Nyankopon insha Nyankopon she obi biara me aminipa Orlando Nyankopon insha Orlando nyame insha Orlando makunta Collins Kakari Collins Nyankopon sha onso no me di video bi aba oyede opostuma me wakaso wakaso see good pa ena wakaso maame Nyankopon sha minim odin na minim but Nyankopon sha obi a sister Nyankopon sha pa medase we biara opostu me picture fence me video bia no Nyankopon insha no na onye den onom no enka ne ho pa me de obi biara ase unsaka video ya me se no wa subscribe to channel no na wa pass ama unia Nyankopon sha obi biara bye bye.